Welcome to NHK's Radio English Conversation Program. I'm Marcia Krakauer. Hi, everybody. I'm Jeff Clark. We're here to enjoy learning English together. All right, let's go on to the fourth part. Haven't you ever been to a coin-operated laundry before? I usually do this in the privacy of my building's basement. If you're willing to pay by the pound, they'll wash it for you at the laundry shop on the next corner. My kitchen towels, my underwear, everything? Anything. And they'll even fold them for you, if you pay extra. No price is too steep. I'm out of here. Good. Then let's go on to the key expressions. Number 1. If you're willing to pay by the pound, they'll wash it for you. ポンド単位でお金を払っても構わないんだったら、彼らが洗ってくれるわよ。代金を払えば、サービスを受けられることを相手に伝えるには、if you're willing to pay by, あるいは for, それとも in 何々。何々で何々にお金を払っても構わないのであれば、と前置きをしてから、they'll 何々 it for you。彼らがあなたのためにそれを何々してくれますよ、ということができます。この they はサービスを提供する側のことです。Exercise 1. サービスにお金を払っても構わないのであれば、彼らがあなたのためにそれを配達してくれます。If you're willing to pay for the service, they'll deliver it for you. 2. 前払いしても構わないのであれば、彼らがあなたのためにそれを処理してくれます。If you're willing to pay in advance, they'll handle it for you. Key expression number 2. They'll even fold them for you if you pay extra. 余分に払えば、畳むのだってやってくれるわよ。They'll even 何々 them for you. 彼らはあなたのためにそれを何々することさえしてくれます。は、少し意外に思うようなサービスまで提供してくれることを伝えます。If you pay extra. 余分にお金を払えばを続けて練習いたしましょう。Exercise 2.1. 余分に払えば、彼らはあなたのためにそれを包装することさえしてくれます。They'll even wrap them for you if you pay extra. 2. 余分に払えば、彼らはあなたのためにそれにイニシャルを入れることさえしてくれます。They'll even personalize them for you if you pay extra. さて、今月号のカセットはいかがでしたでしょうか？皆様のライフスタイルとマッチしている話題がありましたか？ Well, we hope you're willing to practice using English and that you can work it into your lifestyle. Then till next month, Bye, everybody.